Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ nĩ wa kana, matukũ nĩ 23 mwei wa 5 mwaka wa 2024. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa. Kalivu yu nĩ ũmanyĩthye nthĩnĩ wa ũvilingi. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda, na kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kũweta wĩtũmĩa silingi bilioni 9.9 kwaĩlya ũiiti. Kyathĩ kya kũlilikana mũthenya wa ũwau wa fistula kũtwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni. Mũyumbe wa Malindi Amina Mnyazi yu enda ayumbe maikavĩtũkĩthye mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ. Na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũkũna mũũngũ ũtandĩthya na ũtũmĩi wa mũkũka. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus, na ĩndĩ maũvoo maitũ no ũkavikĩa na kũete mawoni kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye yonthe mawoni maku nĩngwĩthĩwa ndimosa. Twĩambĩa nĩ kana mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩwaweta ũvanĩĩe kũtũmĩa silingi bilioni 9.9 kũlũlũmĩĩlya mwĩana wa ũiiti wĩna wĩananu kwa kĩla mwene nthĩ, universal health coverage, mbee wa mwaka ũũ wa oyu wa silikalĩ kũthela mũthyanĩ wa mwei ũũkĩte. Mbesa ii mbingĩ syĩtũmĩka kũlũngalya maũndũ ma ũiiti mbee wa ũthũkũmi ungu wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti, Social Health Insurance Fund, SHIF, kwambĩĩa ũthũkũmi mweinĩ wa 7 mwaka ũũ. Benjamin Mwaka nũkũlivoti. Due to procurement delays. Nthĩnĩ wa mathangũ ala me mbee wa nzama ya mbunge ya budget kuma kwa mũvĩa wa ũiiti na mesĩlĩte mokonĩ ma nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti, mũvĩa ũũ wa ũiiti wĩweta wĩenda ininĩva silingi bilioni 9.9 sya kũendeesya walany'o wa ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu wa UHC mbee wa mwaka ũũ wa silikalĩ kũthela. On social protection in health, we have a program called Rollout of Universal Health Coverage, which has 9.9 billion. So we've reduced 1 billion, and the reason is that the Social Health Authority is still in the process of enlisting indigents into the social health, into the medical insurance SHIF, and therefore may not be able to absorb the entire allocation between now and the close of the financial year. Ilovia ii nĩ sya kũtw'ĩĩka na kũtangĩĩa sekta ya ũiiti mbee wa walany'o imbya wa ũiiti wa Social Health Insurance, yani SHIF, kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a mweinĩ wa 7. Nzama ya mbunge ya budget nĩyakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ndikatate o na vanini kũtina ũiiti wake ĩvindanĩ yoo ya kũtetheka kwĩsĩla kĩnandũ kya Linda Mama. Linda Mama program, for us women reps, everywhere we go in our counties, women are suffering. I know it's going to be included in the social NHIF insurance fund or card, but for now, even if it's 1 month, there should be a way that you can curb this problem. I really don't understand why you had to remove Linda Mama. Because as a budget, we had given money for that. Now, and initially when we were doing that, it's 'cause we know how mothers suffer. So that one we want to know. You need to facilitate for Linda Mama. This program in the current financial year has an allocation of 4.2 billion. In this current financial year, the absorption money from Treasury was 2 billion. That, for the whole year, that is what was absorbed for the Linda Mama program. Now, to make sure that the program does not run into problems, because as we bring in the SHA, where we are consolidating all the other programs that are within the SHA that were being covered by NHIF, so that you have now program, family-based program for healthcare. Then we ensure that the amount that was absorbed in the last financial year for Linda Mama stays. And that's how we arrived at the 2 billion, so that that amount stays. It takes care of the ladies, those mamas, if they go to deliver, they should not have any challenge between now and when the program is able to run fully. Once the program runs fully, then we'll not need the Linda Mama program. But for safety purposes, to make sure that the program does not run into any problem, the Linda Mama has been left into place. But it will be weaned off from the program once the SHA program kicks off. Na kwĩanana ĩngĩ na mathangũ ma mũvĩa ũũ wa ũiiti ma mawendekethyo ma mbesa ila mũvĩa ũũ wenda nthĩnĩ wa budget yũkĩte, silingi bilioni 2.5 syendekethetw'e itũmĩke kũũngamĩa ũthũkũmi wa ũiiti kũya ndũanĩ kwĩsĩla CHPs, na ũla kũvikĩa oyu nthĩnĩ wa kaũntĩ 25 wĩthĩĩtwe na mathĩna kũthũkũmĩthw'a. I wanted to know, has the national government released the money for CHPs to the counties or not? And how much has already been released to the county governments? This is a partnership between counties and national government. The senators are asking you, why can't you hand over this money to the counties so that it forms part of the allocations to counties? The allocation for CHPs is 2.5 billion. There are counties, where I read the counties that we have five counties which have not recruited and trained their CHPs. And that is making it difficult for them to start being operational. For the last 7 months, it has not been possible. You have 20 counties which have not paid, they have not given the counterpart funding, and that is making the whole process run very difficult in those counties. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma kĩtambaasya tũthee Ũkamba, ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatongoesye kũvingũwa kwa walany'o wa kũkitana na kũsũvĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo na kĩthũi kĩnene kana TB kaũntĩnĩ ĩsu e ngwatanĩo na ikundi ya kũkitana na mowau ya CDC kuma nthĩ ya Amerika, ĩla ĩkwete mbau walany'o ũsu kaũntĩnĩ ya Kitui mũvaka mwaka wa 2027. Malombe aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu na kĩla kyatwaiw'a nza wa ovisi wake mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana silikalĩ ya Kitui nĩyĩyũmbanĩtye kwaĩlya ũima wa mwĩĩ kwa ene nthĩ kwĩsĩla kwĩkĩa mĩvango ya ĩũlũ ya ũiiti masivitalĩnĩ kĩla sub-county, vala wenda ene nthĩ kwĩsũvĩa vanene na mowau asu. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Our county government. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa walany'o wa kũkitana na kũnyaka kwa mowau ma mũthelo na kĩthũi kĩnene kana TB, walany'o ũla ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya CDC kuma nthĩ ya Amerika na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Kyathĩ kĩĩ kya kũvingũa walany'o kyatwaiwe nza wa ovisi wa ngavana wa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala Malombe waweta kana silikalĩ yake ungu wa mũvĩa wa ũiiti nĩyũmbanĩtye kũtetheesya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kũkitana na mowau asu na kũĩkĩĩthya kana iwango syamo nĩsyatheea kwa kĩwango kĩnene mbee wa walany'o ũsu kũthela twĩvikĩa mwakanĩ wa 2027. Na ni kwa sababu madawa yametengenezwa, tiba imeonekana, vile mtu anaweza kuishi, vile anaweza kula, inajulikana sasa. That advancement in health, in the health sector has been attained globally and even in our country, and Kitui, of course, is part of Kenya. We are also in there. Kwa hivyo nasihi watu wote, siku hizi usisikie ile inaitwa stigma, ati ukiona mtu akisemekana na TB hutaki kwenda karibu na yeye, ama mtu ambaye ana HIV unaanza kumwogopa. Ngavana aiweta kana mũvea wa ũiiti nĩũendee kũĩkĩĩthya masivitalĩ kĩla sub-county nĩmanengane ũiiti kwĩ mwene nthĩ, na mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti kwa mĩtũkĩ. Aienda ene nthĩ kwĩsũvĩa na kana kũtetheesya namba ya mowau asu kũtheea, vala waweta kana kũtũnga matakĩtalĩ ma ndũanĩ wĩanĩ kuma ũsilĩlo ũtongoi wa kaunti ĩĩ. Kĩeleelo kyake kĩnaĩ kũtũnga ũiiti kauntinĩ ya Kitui kwa iwango sya ĩũlũ na mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwa mĩtũkĩ. We engage community health promoters, 10 in every village, giving a total of 470, because we have 247 villages. Ensure there is a level 2 facility in every village in this county. And we ensure there is a level 3A or 3B facility in every ward. That is in my manifesto, the Kitui Promise, and we are working progressively towards attaining that. All these plans will facilitate progressive transition of the HIV TB program, its integration with other health services in the facilities, and attainment of the highest standards of health for our people. Director wa ikundi ya CDC va nthĩ ya Kenya, Florence Gabriel, ĩweta kana methĩĩtwe mainengane ilovia kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩanĩsya mũvango ũũ wa kũkita na mowau ma mũthelo na TB, vala aweta kana mũvango woo nĩ kĩla mwene nthĩ akwate ũiiti na kũola iwango sya mowau asu. Ayenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwamanya ũndũ ũtonya kwĩsũvĩana na mowau asu. Need to do is ensure that the virus is no longer transmitted from one individual to another. And we know that we can do that by ensuring individuals are virally suppressed. So really well done on that. It's incredible progress. And as we talk about declining budgets and how we are going to manage that, one way we're going to manage that is fewer and fewer people living with HIV. And so a new generation that doesn't know HIV, as many of us in this room have known it. Florence aiweta kana silikalĩ ya nthĩ ya America ĩthĩĩtwe ĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya vamwe na ila sya kaunti, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte na kũkita na mowau ala matonya kwĩthĩa e kĩtau kĩnene kwa kwĩana kwa nthĩ. This is an incredibly exciting time in Kenya for two reasons. The U.S. government has been partnering with the government of Kenya for 60 years now to keep people healthy. And most recently, this was really brought to life by His Excellency President Ruto coming to the Centers for Disease Control and Prevention, where we all work, and visiting that. And there he was able to sign a commitment to developing a sustainability HIV program plan so that we have a sustainability plan for the HIV program here in Kenya, very similar to what you've done here with this transition roadmap. It's also an exciting time in Kenya because we have the government really committed, the national government, along with all the county governments, really committed to health. So they are exploring how universal health coverage will be done. They are exploring how to use the facilities improvement plan to finance plan to make sure that there's a way to finance health here at the county level. Makofi, makofi, makofi. Kirivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa ngavana va mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũthi kaunti mũtũi kũya Makueni, avisa kuma mũvea wa ũima wa mwĩĩ Kenya na ũla wosete yanya ya mwandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ ũsu, Mwandu Karen Aura, e mwamba na mũka wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Mwandu Anita Mutula, nĩmatongoesye kyathĩ kya kũlilikana mũthenya wa kũminana na ũwau wa fistula, kyathĩ kĩla kyatwaiwe sivitalĩnĩ mũnene wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, yĩthĩĩtwe ĩkĩkũna matambya manene ma kũminana na thĩna ũũ, na ũla ũkwataa amwaitũ ũkethĩa nĩmeũvĩtya kyoo kana maumo yĩla mamina na kũtetheka. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Na ũwau wa kũvĩtya kyoo kana maumo ũla wĩsĩwe ta fistula, ũmwe wa maovisa anene kuma mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ nene na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ ta mũeni wa ndaĩa, Karen Aura, nĩwaweta kana silikalĩ yĩ mwamba na mashirika mate ma kĩsilikalĩ ta Jhpiego nĩyĩkĩte mĩvango ya kwaĩlangya ũiiti ũyũ wa fistula vaa Kenya. Mwandu wa mbee wa kaunti ya Makueni, Anita Mutula, na ũla watongoesya motanu aya, nĩwaweta kana ũtalo mũnene wa aka ala mena ũwau ũyũ nĩmakĩaa kwĩyumĩlya kũkwata ũiiti, na kĩtumi nĩ kĩu amenda maovisa ma ũiiti kũu ndũanĩ kana community health volunteers mekĩe kĩthito nthĩnĩ wa kũmavikĩa aka aingĩ ala mevithĩte kũu mĩsyĩnĩ. Makueni County, the impact of obstetric fistula is very significant. The most recent census data shows maternal mortality rate of 479 deaths per 100,000 live births, higher than the national average of 355 per 100,000. These numbers underscore the urgent need for comprehensive maternal health services and targeted efforts to prevent and treat obstetric fistula. We gather here today to remind the many women still out there faced with this preventable and treatable condition that has robbed them of their dignity and potential to come forward and seek medical assistance in our hospitals. The theme for this year's International Day to End Obstetric Fistula is Breaking the Cycle, Preventing Fistula Worldwide. We have a total of 224 screened patients. We have diagnosed for theatre 73 patients, and so far 42 have been operated. So we have moved from the 40 to 42. Kumĩlĩla matukũ 17 ma mwei ũũ wa katano, silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩnatangasie ũiiti ũte ndĩvi wa ũwau wa fistula. Amwaitũ 200 kuma kauntinĩ ya Makueni na kaunti ila ingĩ ithengeanĩe na kaunti ĩno nĩmavikĩie na kwĩyumĩlya, na vala ala mathimĩtwe 73 maneethĩiwe maĩlĩte ũkwata ũthĩnzi, na tũkĩvikĩa ũmũnthĩ ũũ 47 moo me makwatie ũthĩnzi ũyũ sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni Mother and Child Hospital. About us, for us. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Testimony. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Malindi, Amina Mnyazi, nĩwaweta kana no nginya ayumbe mbungenĩ nene maendee na kũũngama na mwene nthĩ na kũthũngũlũla nesa mĩtalatala yonthe ĩla ĩtonya ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ. Aineenea kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, Amina nĩwasya kana vai vata mbunge nene yendeesye maũndũ mayo ethĩwa ĩkavĩtĩthya maũndũ ma kũvinyĩĩa ene nthĩ. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwaweta kana mbunge nene nĩyaĩle kũkunĩkĩla mũno kũvĩtũkĩthw'a kwa maũndũ ala maandĩkwe kana maandĩkĩtwe nthĩnĩ wa livoti ya NADCO. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mũyumbe Amina Mnyazi aweta kana ayumbe ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ na mavĩtũkĩthisye mĩtalatala ya ũvinyĩĩa mwene nthĩ oyu maina ũtanu kwĩthĩwa maũndũ maendee na kũalyũka na kũvinyĩĩa mwene nthĩ ũla wa ũkwati mũnini na ĩngĩ mũkũni wa kura. Siku ile walikuwa wanapitisha finance bill, sisi kama upande wa upinzani tulipiga makelele sana na tukasema hii kitu sisi hatuitaki kwa sababu itaongeza ushuru kwa Wakenya. Nakumbuka siku hiyo tulipiga makelele mpaka tukafukuzwa. Mimi nilifukuzwa wiki 2, na Mheshimiwa Joyce naye pia nakumbuka alifukuzwa, sijui kama wiki 1. Na kufukuzwa kule, hakufukuzwa kwa sababu anajitetea yeye. Amefukuzwa kwa sababu yenu nyinyi wananchi. Si ni hivyo? Na saa hizi ile finance bill, wale ambao walikuwa wameipitisha, saa hizi wamekasirika, wanajuta kwa nini wameipitisha. Kwa sababu wamekwenda kufanya gharama maisha ikazidi kupanda. Yu ĩweta kana livoti ĩla ĩeteletwe mbungenĩ nene kũnanĩsya maũndũ ma ilovia na kwongelwa kwa maũndũ amwe ma koti vaa Kenya, kana ayumbe nĩmaĩle ũmĩkunĩkĩla nesa na kũleana na vinya maũndũ ala matonya ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Na saa hizi kuna nyingine ambayo inakuja, ambayo iko katika bunge la kitaifa. Hiyo nayo pia tutaisoma, na tukiona kama kuna chochote ambacho kitasumbua mwananchi wa chini, Mheshimiwa Joyce, tunaendelea na ule mchezo wetu. Ni fujo kwenda pale bungeni, fujo kwenda. Ama sivyo hivyo? Na kura yetu sisi, kama wameongeza chochote, kura yetu sisi tunakwenda kupiga ni nini? No. Kwa sababu hatutaki wananchi wetu waweze kuteseka. Ũneeninĩ wake aiweta kana kwĩthĩwa kwaĩ na mathĩna mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya na atongoi kũkwatanĩa vamwe na kũete livoti ya NADCO. Mũyumbe ũyũ aweta kana kĩla kyaĩlĩte ũnewa vinya nĩ maũndũ makonetye kĩnandũ kya ma MCAs kana amemba ma mbunge sya kaunti, no kana kũtetheesya nthĩnĩ wa maendeeo nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Wakati wa maandamano, baada ya maandamano, baba ama upande wa Azimio tuliambiwa tuunde ile kamati ya bipartisan na NADCO. Na mimi nilikuwa katika kamati hiyo ya kuleta uwiano katika Kenya yetu. Na kiongozi wetu katika NADCO, upande wa Azimio, tulikuwa tumeongozwa na His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Mpaka hapa ambapo tumefika, kuna mswada katika bunge la kitaifa ya kuhusu ile ripoti yetu ya NADCO. Na nikiongelelea kuhusu ripoti ya NADCO, kwa sababu area MCA ameweza kulitaja hilo jambo, kuna haya masuala ya Ward Development Fund, na utaweza kuiona katika ile NADCO committee. Na sisi kama watu wa Azimio, pamoja na wale wengine, tuliweza kukubaliana kwamba the Ward Development Fund should be there, na it should be there in law. Haya mambo ya kwamba MCAs waende wakipiga magoti kwa magavana tuweze kumaliza. Hakuna kitu muhimu kama kiongozi kukuwa independent. Kuna ile siku ambayo unaona kitu ni sawa, unasema sawa, hii tutafanya. Na kuna ile vitu ambavyo unaona si sawa, una uwezo wa kukataa. Nake memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa wodi ya Tala, Jackson Ndakai, aiweta no nginya ayumbe vamwe na maseneta meyumĩlye kũkwata mũtalatala ũyũ mbau, na kana kũĩkĩĩthya kana amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mena ũtonyi wa kũthũkũma mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ matekwĩekea kana kweteela mũndũ amanengelelye ũtethyo. Nyinyi maneno ikifika kwa bunge lenu, national government, maneno ya Ward Development Fund, sisi tunataka kuona kidole yenu, na tunawaomba tuone kidole yenu. Hata mheshimiwa senator mahali yuko, tunamwangalia, tuangalie kidole yake, ndio mimi anipatie pesa ya kufanya kazi hapa. Kama hawatapitisha hiyo mswada, na sisi tutaanza kutandika hao maseneta na tutandike hao ma MP. Saa hii tunawawatch. 2018 hiyo mswada ilikuja kwa bunge lenu, national government, na mkaangusha. Saa hii tunawaangalia kwa macho mawili, mjaribu kuangusha. Ndio na sisi tukuja tuwaambie kwa hao wananchi, hiyo ni mikora, tuwafukuze, tulete watu wengine wa kupitisha hiyo maneno. Sio iko sawa sawa? Ni lazima ward fund. Sawa sawa? Kwa hiyo tumeimeza kila mtu kwa TV-inĩ. Senator ũla ũtekwata kw'oko, kana MP ũla ũtekwata kyu kw'oko, vaitũ woka vati kamũlĩa 100 kwa 100. Sawa sawa? Kauntinĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩ Toboni Mutisya. Twĩ maũvoo meũkonya finance bill nĩ kana mũyumbe wa kaunti ya Makueni Rose Museo nĩwenda President William Ruto ndaketĩkĩle koti ũla wendekethetw'e syĩndũnĩ mbingĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa ilovia wa mwaka ũũ wa 2024 finance bill. Aineena kavinda kala wakomanaa na ikundi kĩvathũkany'o isionĩ sya Kambu na Kyaani ila syĩ Kibwezi, Museo nĩwaweta kana mũtalatala ũũ waema kwĩkwa mawalyũku nũkũete maũmũ maingĩ kwĩ mwene nthĩ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Kũola koti ũla wendekethetw'e syĩndũnĩ mbingĩ nthĩnĩ wa wendekethyo wa umya wa koti wa Finance Bill 2024, ũla wĩ ĩũlũ mũno na nĩwaĩlĩte kũolwa na ũngĩ kumw'a syĩndũnĩ imwe. Ũũ waneenwa nĩ mũyumbe wa aka kaundinĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo ĩla wakomana na ikundi kĩvathũkany'o isionĩ sya Kambu na Kyaani ila syĩ Kibwezi, na vala Museo aneena na ikundi sya amwaitũ aa waweta Finance Bill ya 2024 ĩkavĩtũkĩthw'a ĩte na mawalyũku ta kũete maũmũ manene kwĩ ene nthĩ na mũno ala mena ũkwati wa nthĩ. Sisi tunauliza President tafadhali achungulie akina mama wanaumia na hii kodi, ya kwamba mbwa atolewe kodi, mbuzi mama ametafuta mbuzi mbili itolewe kodi, sijui umetafuta kila, hasa itakuwa mpaka mchanga ile umekanyaga utakuwa unatoa kodi. Tafadhali akina mama tuna complain ya kwamba umaskini umetufinya zaidi, school fees imetufinya zaidi. Tunaomba kwa hakika uonee wamama huruma. Wamama ndio walikuzaa, na ya kwamba wamama uwaonee huruma. Hawa watasemaje? Nĩw'o? Tiw'o? Twaĩle kwĩw'a tei. Museo kavindanĩ kau nĩwendaa ayumbe kũkwatĩanĩa kũleana na mawendekethyo ma umya wa koti ala me nthĩnĩ wa Finance Bill 2024, nũndũ mũtalatala wa umya wa koti wa 2024 ũkavĩtũkĩthw'a ũte na mawalyũku, Akenya aingĩ nĩũvinyĩĩka mũno mĩkalĩlenĩ yoo. Nũndũ yu twewa mbesa isu nĩ syumwa ĩ, syumwa nĩ kenda twĩka ata? Wa ngũkũ ũmwe wĩ na ngũkũ 10, ũla ũkwata mbesa ndũkwete ngũkũ 100 ĩ, waumya koti syĩtwe kyaũ? Mbũi nĩkumwa koti, ng'ombe nĩkumwa koti? Hapana. Ona mũũnda nũkumwa koti? Aiya, ona vala ũkinyĩte tunasema hapana. Tafadhali, President, angalia, ukaweze kuwaza tena na kuona akina mama, uweze kuwatunza, kwa sababu akina mama maisha yao yako chini kabisa na wanang'ang'ana ili kuweza kufikia mahali, na wako na mzigo wa watoto, wako na mzigo wa mzee, wako na mzigo wa boma, wako na mzigo wa kila kitu. Akina mama tunalia ya kwamba hiyo finance bill tafadhali iangaliwe tena, kwa maana hakika inaumiza, na hatukudanganye, inaumiza. Ikundi sya amwaitũ aa ma Kambu, Kĩkundũkũ na Kyaani nĩmakwata ilovia sya table banking, amwaitũ kũkwata ngũkũ na maema, ila nĩ syĩndũ imatetheeasya maũndũnĩ ma kwongelanga ũkwati mĩsyĩnĩ yoo. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Livoti ĩsu ya mboo tũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange yĩvo livoti ya kũkũnwa mũũngũ kwa mũkũka kũya kauntinĩ ya Mombasa. Ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩlya kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ o nake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyakũna mũũngũ kũlika kwa ngalĩ sya mũkũka, ũtandĩthya waw'o o vamwe na ũtũmĩi wa mũkũka kauntinĩ ĩsu. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir aineenea sivitalĩnĩ wa Port Reitz, ngalĩko sya Changamwe, nĩwaweta kana mũũngũ ũũ wĩũka ĩtina wa namba nene ya awau ma kĩlĩko sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa yongelekete nĩ kumana na ũtũmĩi wa mũkũka. Ĩtambya yake na yĩla wooneka ayĩtetea mũno nĩ waweta kana nĩ ya kwovosya ene nthĩ, na mũno mũno syana nini na ila ikunĩkĩte mũno kumana na ũtũmĩi wa mũkũka. Angelina Museni, ripota witũ kuma Mombasa. Mwisho wa kufika Mogokani katika boda zetu. Gari zozote ambazo kwamba zenye kubeba mogoka zipige roundabout, ziende kwengine. Pili, tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza mogoka katika kaunti ya Mombasa. Nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, aineenea sivitalĩnĩ wa Port Reitz, ngalĩko sya Changamwe, vala wakũna mũũngũ kũlika kwa ngalĩ sya mũkũka, ũthoosya o vamwe na ũtũmĩi wa mũkũka kauntinĩ ya Mombasa. I have also agreed with the members of the County Assembly. The leadership is here I'm aware walikuwa na regulations. Those regulations will only apply to miraa so that we don't have one problem piling on top of another. But as it stands right now, I have signed this executive order after having consulted the people of Mombasa. I've signed this executive order after having looked at the scary statistics that are there. I've signed this executive order after having consulted all stakeholders, including medics, including rehab centers, including consulting NACADA, which is the body authorized on purposes of ensuring we don't have drug abuse. Nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yũka nĩ kumana na namba nene ya ene nthĩ ala maendee na kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ na isese kĩvathũkany'o sya kwovosya atũmĩi ma ndawa sya kũmila kwĩthĩwa isangĩtwe vanene nĩ ũtũmĩi wa mũgũka, vala waweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo wa kũkitana na ndawa sya kũmila na NACADA kũĩkĩĩthya kana ala makũnĩkĩte nĩmakwata ũiiti. Idadi ya wale walioko katika Port Reitz ambao wamepata masala ya mambo ya maradhi ya kichwa, katika watu 70 waliolazwa, 45 ni kuhusiana na muguka. Ukienda vile vile katika Mombasa Women Network ambao wako na ile upande wao wa psychiatric, mental, katika 108 takriban 80 ni inahusiana moja kwa moja na muguka. Idadi vile zilivyo katika shule zetu, ukosefu wa nidhamu na watoto kutoingia katika shule unazidi kuongezeka. Ĩtambya ya ngavana nĩyathokwa na moko elĩ nĩ ene ianda maũndũnĩ ma kũkitana na ndawa sya kũmila, vala maelesya kana mũgũka nĩwĩthĩĩtwe ũisangĩa vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kwaa kwa amũika aingĩ. Kwa mwito huu wa gavana wetu kwa moyo mkunjufu na kuwa ni changio kubwa sana kwa ile gurudumu ambalo tunalifanya la kuweza kurekebisha jamii na kuwapatia njia mbadala kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Moja kubwa kwao ni kuzuia na kuweza kuangalia siweze kuingia. Ya pili ni kuangalia wale ambao wanapata athari kama hizi watapata njia gani, njia mbadala ya kuweza kurudi katika ile hali yao. Sisi tumefurahi na tunamuunga mkono gavana, na tunaomba magovernors wote wa pwani na Kenya nzima wafuatilize mwendeko huo. Nĩmaelesye kana namba nene ya awau ma akili ĩsangĩtwe vanene nĩ ũtũmĩi wa mũgũka, vala maweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ yaĩlu na yĩla yĩkũvikĩĩa kwovosya ene nthĩ kũnyamaĩka. Kwa hivyo hapa tumezuia mmea unaitwa bangi na hapa tukaachilia mmea unaitwa muguka, ambapo sasa nguvu zake zinapelekana. Aliyevuta bangi, ikiwa huwezi kuvuta bangi, tuseme labda wewe ni asthmatic na wewe ni mhalifu, utaachana na bangi kwa sababu huwezi moshi, utakula muguka na utaweza kwenda kufanya uhalifu kama kawaida. Kwa hivyo ni mmea ambao umetupa dhiki sana Mombasa. Kwetu sisi leo tunasema ni sherehe. Wagonjwa wangu wengi ambao nimewadischarge na nikajua kwamba wamepona. Kitu cha kunisikitisha ni kwamba baada ya muda mgonjwa yule nakutana naye njiani tayari ana kipakti cha muguka. Kwa hivyo ni kwamba hata tukiwatibu ni kama tunapoteza generation kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo sasa nafurahia kwa sababu wagonjwa nitakaowatibu watakapopona ni wagonjwa ambao najua 100% sasa hakuna kitu ambacho kitapatikana kwa urahisi kumharibu tena ile akili. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ĩtambya ĩsu ya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kũkũna mũngũ ũtandĩthya w'onthe na ũtũmĩi, ona kũla kwĩtawa kũkyonga kauntinĩ ya Mombasa? Ndĩsĩ wona nĩ ĩtambya yaĩlu kaunti ingĩ siatĩĩe ĩkinya ĩsu ĩ, kana wĩona ata woni waku? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na mĩtandao itũ ya mĩkũũ. Mũkanĩthya nĩ ngũsisya ũtũmani ũsu ndanamba ũmina. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda ene nthĩ maendee kwĩkĩa kĩthito kũkitana na ndawa sya kũmila na nzovi ila mbatane no kana kwĩtana amũika. Kasimbi aweta kana mũika mwingĩ nĩwaĩtye mwolooto, na we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mateĩsa ĩtĩkĩla viasala ngũne mũũngũ katĩ wa ene nthĩ. Aneenea kũya Tala kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya matangi kwĩ makundi ma amwaitũ. Boni Mũtĩsya nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mwaitũ Joyce Kamene Kasimbi nĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya makundi ma amwaitũ matangi ma kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũkwata kĩw'ũ. Aweta kana mbuka ila ivatanĩtwe nĩ silikalĩ nene syaĩlĩte kwoneka isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa mbingĩ syĩendee na ũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya amũika ala mekwatĩtwe nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Tũlũkĩ twa Tracy tũnatheli, tũyaĩle itha tũitewa ũmũnthĩ, kwatw'ĩkĩka no ila ingĩ syumĩte kũya kwa breweries, na isu syaĩle ũnyuwa maĩ ya wĩoo. Na ndyĩw'a mũimbĩa kũũ kwĩ ũtindo tũendee. Twĩ kw'o? Twĩ kw'o? Aĩ ũla mwana-a-aku wona-ĩ, ta wĩ vaasa syĩndũ ii, nowe ngwenda tĩepũkane, tĩwetee, tĩtovoe, nĩ kenda twĩthe twĩ free. Si nĩ sawa? Vaa ĩngĩ aiweta kana atongoi mena kĩanda kũĩkĩĩthya kana mbuka ithi nĩsyaveta isionĩ sya ndũanĩ, na ala maendee na ũithoosya kũeka ivithavithany'a no kana moswe matambya ma kĩmĩao. Nĩũngamĩte kidete, nĩona yu ĩla nendaa nĩw'e ĩla mũũngamie vaa ĩkwĩw'a-ĩ, ũkĩ nĩwekete ũtewa kũũ nthĩnĩ ithekanĩ na kĩla vandũ. Tracy syaathelile, vangiĩ wathelile. Isu nĩsyo nendaa kwĩw'a issues, nũndũ isu nĩsyo nendaa kũatĩĩa. Tũmine syĩndũ ii syana sitũ wĩthĩe syĩ free. Nĩmweew'a? Naĩ ngwenda ũmũnenga, nyie mbonaa e o vaa ũte, mbandĩkĩaa o message ũkambĩa-ĩ, vaya kwa ngania-ĩ, vaya mbĩlĩlo-ĩ, nĩvo ũtewa. Kioski kĩla kĩ vanaĩ, kĩilyĩ o naĩ, nĩkyo kĩũta vangi ũsu. Nyie isu ĩsyo nenda, nĩ kenda tĩka deal na andũ asu perpendicular. O ĩngĩ ayendekethya ene nthĩ namo matetheesye kumĩlya ala methĩwa maithoosya mbuka ithi no kana moswe matambya ala maĩlĩte. Ti kũsũngĩa vayo ũlũ, ndũsũngĩaa ĩũlũ waku. Ũkũlaw'a, ĩla naũnengie malondu makwa ala me kũũ nthĩ, wadilĩaa namo ata? Nĩmweew'a? Nĩwoonaa syana siyũawa, sikethita nũndũ wa vangi, kanyw'e vangi wĩ na ngii ne syana, kakokĩla kakaike, weekie ata ũvoo wa mũndũ ũsu wĩ kioski kĩu ũtesaa vangi? Nĩmwĩw'a? O naku ũkasũngĩa. Ndavye, ũtavye mheshimiwa ũngĩ, na ũtavye ũngĩ, kenda ũkasya, nyie nawetie na mae maĩ kondo. Nakwa ngatavw'a, ngatavya ũla ũngĩ, na ngatavya mũsikalĩ ũla in charge. Nĩwe ũkaiũsũngĩa, ndwĩ we ũkaĩvĩa, ithyĩ tũikaĩvĩa. Lakini naitũ tĩwete, naaũ ala makũnaa syĩndũ ii nthũku. Tũiweta kana kana ka kelĩtu nĩkendea na ũsũvĩo wa vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na mũno mũno syana ila syatie masukulu tene na itũngwe masukulu nĩsyendee na ũsoma. Ve project tĩnambĩĩie ĩkwĩtwa A Second Chance to the Girl Child. Second Chance to the Girl Child nĩ syana ila sitũ sya wĩĩtu sya secondary school syaitavie na syaumĩa, syasyaa na syekala mũsyĩ. Ovisi wa Women Rep na GAF, eĩtu asu onthe tĩtangaasĩte tĩkasya tĩnengwe tĩtũnge sukulu. Na thĩ ndineena second chance nthĩnĩ ya Matungulu constituency, twĩ na wĩĩtu 16. Nĩmweew'a? So far twĩ na eĩtu mokĩte ũvika 100 kuma kaunti yonthe. Mbaitũ, nĩnĩtatĩte kana nditatĩte? Tulianza hii mradi 2019, 2019, 2020. Tukasema, GAF iko na pesa kidogo, but we can do it. GAF iongeze, tulete pesa pamoja, GAF inunue tanks, nini, mumo waka, nayo inunue tanks, ndio tupatie kina mama tanks wote. Si ni sawa? Na so far, I can say so far, so good. Tanks zinaendelea kupatianwa. Kuna wale mama wajane. This time round, GAF ilichukua wamama wale wakongwe, kila ward tulichukua mama mmoja akabahatika na water tank, lakini zile zingine zote zimeingia katika program. Mũtongoi TV kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ nĩsyakũlw'a kwĩsĩla mĩvĩa kĩvathũkany'o syĩthĩawe iyumya inandũ mbĩanu sya kũkwata mbau andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya maũndũnĩ makonetye ũiiti, kĩsomo na myanya ya mawĩa, no kenda andũ asu matethekae kwĩsĩla inandũnĩ isu. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Jerita Mũtĩsya. Daniel Mwongela nũkũlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩsangĩonĩ ya mbũano ya Social Hall mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa ũmbano wa kwosany'a mawoni wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Jerita Mũtĩsya nĩwaelesye kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya kaũntĩ na ĩla ya katĩ kwongelanga inandũ ila itũmĩkaa nĩ andũ aa methĩawa na mamutha me mwanya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, mevo kĩsomo, ũiiti, o ũndũ ũmwe na kũmaĩva ndĩvi ila makwataa kĩla mwei sya kũtetheesya mĩkalĩle yoo. Ũvoo wa cash transfer nĩ kana mongelange alemavu ala mosaa, nũndũ wĩthĩaa meoswa ala mena severe disabilities na mayi incorporate parents ala methaa na caregivers ma syana isu. Na kĩla kĩngĩ twaneenanĩsya nĩ ũvoo wa silikalĩ yĩna mũvango ya wa kunya syana ila syĩ children's home. Syana ila syĩna disability syatwawa sukulunĩ isu, nitumaa mũsyai akwata mwanya wa ũthi ũmanthĩa syana isu kĩla iũya. Kana ku mũsyai ũsu atũngĩwa mũsyĩ, atũngĩwa ĩkethaa nĩkeũmwova vu mũsyĩ, ũkethĩa ndaiũmanthĩa syana ila ingĩ, na kaienda kaũmĩĩte vau. Kwoou twĩneenanĩasya vala silikalĩ yaĩle ũtia nyũmba isu, isu sya children's home sya syana ila syĩthaa na disability, ĩla meũtũnga syana kũya mĩsyĩnĩ, methe na program nzeo na mikakati mĩlũmu, maembewe asyai asu. Ketha ĩmeũtũnga syana mĩsyĩ, mũsyai ũsu ũkũtũngĩwa kana ku amanthĩwe mbesa sya ũthũkũma, nĩ kana wĩthĩe kana ku kaikathĩnĩa vu mũsyĩ atũngĩwa, kwĩ ũndũ kana atethekaa ke sukulu ila sya ũkoma, kana ũndũ kana atethekaa ke children's home. Ta ũu, Jerita Mũtĩsya nĩwakũlya silikalĩ yĩthĩwe ĩatĩĩa na kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nene na silikalĩ sya kaũntĩ nĩsiatĩĩa mwĩao wa katiba wa kũnenganae kĩlungu kya 5 ĩũlũ ya 100 kya metha ya mawĩa kwa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kĩla kĩngĩ twaneenanĩsya nĩ ũvoo wa health. Silikalĩ twĩmĩkũlya yĩĩvĩe alemavu vala mavika onthe, nũndũ twĩ anini, twĩ milioni 7 Kenya nima. Mamaĩvĩe insurance, wĩthĩe mena insurance free, wĩthĩe menda kũiitwa, makakwataa ũiiti wa mana, na maitetheka na syĩndũ ta wheelchairs, mauta aa mevakawa na andũ ala me ũlemavu wa kĩkonde, na ala angĩ mekwenda services ta ala maendaa syana ikakotwe malenyũ. Syĩndũ isu twaineenea nĩ kana silikalĩ yose mavata maitũ, ĩtwae kũya national government, makasisye syĩndũ ila matonya kwĩka na vala matonya ũtethya alemavu, nũndũ no part and parcel yitũ. 5% wa county government, national government mayandĩka maĩle ũtiĩa alemavu. Twaneenanĩsya nĩ kana wĩthĩe twĩna mikakati mĩseo ũla ũkũatĩĩa kana alemavu aa nĩmaandĩkawa no, nũndũ ĩtwĩawa 5% nĩ ya alemavu, lakini wathi kũya county government ũyĩthĩa ti tũivikĩte 5%, wathi kũya national government ũyĩthĩa ti aviku 5%. Kwoou twĩenda monitoring and evaluation system ĩla ĩkaonanasya alemavu asu nĩmaandĩkĩtwe, alemavu asu nĩ meana, ũkethĩa twĩ na clear data. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ ene sianda kĩvathũkany'o ala mevikĩte nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ. Hii policy itakuwa na manufaa sana, kwa maana tumeweka vipengele mahususi ni kuhusu changamoto ambazo watu ambao wako na ulemavu na wanapitia. Na kwa mfano tuko na kipengee cha kazi. Sheria inasema 5% lazima itengewe kwa watu ambao wako na ulemavu. Tumeangalia hali ya barabara na magari, transport. Watu ambao wako na ulemavu wako na shida mingi sana wanaposafiri. Tukaangalia vipengee kama nyumba, makazi ambayo hailinganishi na mahitaji ambayo ni ya watu ambao wako na ulemavu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Saa 4 na ndatĩka 14, na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ndaumaalĩte, nĩkwĩte ũndavye woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kũkũnwa mũũngũ kwa mũkũka, ũtandĩthya vamwe na ũtũmĩie achongi ma Mombasa yu vai kũchonga mũkũka nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ĩtina wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kũkũna mũũngũ ũtandĩthya ũsu. Ve mũndũ ũkwĩtwa Dicky Boy easya mbee wa mamine maũndũ ma mĩraa, kweli nĩmambie kũmina syĩndũ ta cocaine na nguluu. Na ĩndĩ nĩkwatye gavana ndanangusĩa mĩraa, nĩsĩ ve kĩvathũkany'o kya mĩraa na mĩkũka. Aya, ve mũndũ ũkwasya ĩ, malee mũkũka Mombasa, lakini maikaete ngewa isu nthĩnĩ wa kaunti ila ingĩ nũndũ nĩvo tũĩsaa. Nĩsĩ kwĩ andũ mathooasya mĩkũka, mĩraa, measya nĩvo maĩsaa. Na ĩndĩ Esi from Mombasa Changamwe easya, sasa Wasomali wanakubali na mũgũka ndio starehe zao. Na ĩndĩ ũsu umĩte ngalĩko sya Changamwe kũya Mombasa, kũla Gavana Abdulswamad ũmũnthĩ ethĩwa aineenea kana aikũnĩa mũũngũ maũndũ asu ma mũkũka. Eka tũvike vau kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea kwa ala twatambania na mũvea mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Evo Sharon Ndinda kwa kwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kĩwĩo kya kwaĩla twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo. Tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.